Ce rituel quotidien est facile à intégrer à votre routine. Parlons de la façon de l'utiliser pour de meilleurs résultats. Buvez 1 litre d'eau de thym par jour pendant 7 à 10 jours, en sirotant tout au long de la journée. Le chaud est préférable pour apaiser votre gorge, mais la température ambiante fonctionne aussi. Ajoutez du jus de citron et du miel brut pour le goût et des bienfaits supplémentaires. Attendez simplement que l'eau refroidisse avant d'ajouter le miel. Pour la congestion, essayez l'inhalation de vapeur. Respirez les vapeurs chaudes d'eau de thym sous une serviette pendant 5 à 10 minutes. Ce protocole est sûr pour la plupart des adultes et peut être adapté aux enfants, avec l'approbation du pédiatre. La constance est essentielle, faites-en votre boisson principale pendant le protocole.